Emayiana Olaitoriani. Ore ele naa ororei otusujua Kristo peejoki kagira ashuko alo shumata, kake ore alo shumata nejo maing'ua ntae irara okishin. Kanisa e Kristo Yesu, kitii nkolong'i naabayie naigori tenkop. Kitii nkolong'i naigori tenkop. Etii iltung'anak oojito sirkali entorrono, mee sirkali entorrono. Irorei oobaya ootisiraki te Bibilia. Ejito irkulikae ng'ania naje perepeje, aewuo ajoki tung'uai orkuenyi amu ine nikiya. Ore eng'ueji nemuoi naa enkop naigorito. Ore orkiye lianaake neton ake meitashe amu ketejo Bibilia keigorito enkop. Kake tinikintoo letipat osiligi oishooki iyiook, oh haleluya, nekiyooki amirisho neisiligieki irkipaare tenkiyang esinyati. My Bible says, ore peebau enkolong nepuo aatoni tiatua Jerusalem. Eewuo ororei le Nkai enitii katitin kumok oleng. Kigira ake airorie anaake ouruko Yesu. Igira ake anya entil ashukokino enkop. Kai pasa ishukokino tooloigorito. Oh, haleluya. Tinijo aisikaki ololoito keigorito. Nijo aisikaki osigara keigorito lelo kulie. Nijo aisikaki iropiyiani keigorito uchumi. Nijo aisikaki sirkali kerito opposition. Nijo alotoki opposition meidimu sirkali. Nijo alotoki ukulima etuata ilchambai. Nijo alotoki ai siai neinyala pookin. Nijo alo amir hoteli nepuo iltuarist. Eewuo ororei le naibondare nitii tena olong. Nchere ore entoki niyieu naa osiligi le taisere laa ninye oidim atoosho le nyamali taata neitaa pesho tenkarna Olaitoriani Yesu. Meisisi Enkai naishu. Ntoo letipat ororei le Nkai. Lopayiani kulo otamorutua. Aomon intae tenkarna Olaitoriani Yesu. Eishunye enkata napolosakini loompatian. Eishunye enkata niserem emeretet. Agira aikilikuan elders olosho loormaasai. Eishunye erishata napuoi aseremisho aserem irkeek. Ore Enkai oretet neishunye erishata enye. Etabawua enkata osiligi obo oitashe. Osiligi oyooki ashukunye asaru kanisa. Osiligi oyooki aibelekeny kanisa. Osiligi oyooki apaliki kanisa. Osiligi oyooki asaru olorere. Eigorito enkop egira arreshu peedol esarunoto naijo enoonkera Enkai. Ayieu naitagol olalikioroni ogira alikio injili. Eisiligieki iyiook enkiyang esinyati. Nena natii taata. Enyito entoo enetipat. Entoo letipat toontumoritin inyi. Entoo letipat piinchiu. Nitumutumu elakunoto. Nitumutumu emirishoi tenkarna e Yesu. Kitii nkolong'i naabayie. Enyito entoo letipat. Kitii enkata naishirita enkop. Atejo enyito entoo letipat piitumutumu emirishoi tenkarna Olaitoriani Yesu. Aisupa Yesu naa Enkai nataasa supati naa Enkai nalo aas enaakenya tenkarna Olaitoriani Yesu. Ore Abraham neitaa Enkai oletipat ometaba naa nejokini oh haleluya aning'ito oltau le Nkai egira amanaa aning'ito oltau le Nkai egira aishiunye nejokini Abrahamu ntai enkerai ino Isaac neitaa Enkai oletipat ore ake pintaa Enkai oletipat mintoki aitaa nkishu toki nintiki Enkai olasar oishiaa niserem Enkai tenkoitoi naishiaa nejokini ntayu enkerai ino Isaka. Ore ake peejokini ntayu Isaka, naajoki Biblia nchere neibung ake neitayu. Ore etaa kejo peer, nedol Enkai ajo itaaki oletipat. Nejoki ore entarasi ekiji emenye loshon. Aing'ae logira aitaa Enkai oletipat? Aing'ae logira ajo kaitaa oletipat? Ng'ae logira aitaa elikiororo oletipat? Ng'ae logira aitaa injili Enkai oletipat? Tenkarna e Yesu. Ashe tenkaraki kanisa. Enoorpopong tena olong. Kipoito aishu entumo oonkolong'i isiet. Nashomo dukuya tena wiki. Tenaa itii emurua ontulele. Taata kiponu aishu ele rorei teine. Taata kiponu aisho ake naa Enkai teine. Ayieu ake najoki tenaa itii kaunti e Narok. Indim atabai Ntulele noorpopong. Tabau piidol Enkai. Naa tenimindim atabau, toning'oi enaas Enkai teine. Tenaa itii kaunti e Samburu, nyoo ntoo ororei le Nkai oletipat. Enyito entaa seminani netipat. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Ore tenkolong nabo egira ake Yesu aloolo, egira ake Yesu amanimanaa, egira ake Yesu atiitii nkanas, egira ake Yesu atii emurua. Oh, haleluya! Naa isidain imbaa te pookin oitoo letipat. Ore ake piintaa Yesu oletipat, meeta nchere emilioyu. Ore entomononi naturuko osarge larin 12, ore ake piitaa oletipat, nejo Yesu, ore ereng'ei naigusa, nejo Bibilia nchere, ore amu eishiunyeki, neyiolou ake ajo kesiokini ayiolou. Imbalayu tinikiseyie Enkai. Atejo mikitaparana Enkai. Atejo metaa olorei le Nkai oletipat eyie. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Ekaning'ito enaibon neme enoshiake. Eteleperere tena olong tenkarna e Yesu. Shomo taata ntayu olasarri wenkaji Enkai. Nintoo oletipat tenkarna e Yesu. Ore oltau loonchilingini, ore oltau loompurdat, ore oltau lenkirobi, oltau ogilisho tau, oltau lenkuretisho, neme olenkai. Ore enyamali e Kenya tena olong megira aitaa Yesu oletipat. Ore ake peegolu imbaa nidanyidanya nkukurtok, niseremem iretet, nisuayaya kule inyi pesho. Eishunye enkata e kule, etabawua enkata empiris. Eishunye enkata e kule, etaa enkata osarge le Kristo kitii. Ore enkata narewakini iloibonok inkishu, emintoki ayaki ate asara. Enyita entee Enkai oletipat, lopayiani lormaasai, entereu taata ntare, entasotu entereu enkaji Enkai, nidolidol esupatisho Enkai. Aatasayia Yesu, aitaa oletipat taata, aitaa nanu Julius, aitaa teleperere, aitaa telaasar, aitaa tormaasai, aitaa oletipat, aitaa te Nairobi. O rabosikala mamasiko rokolobosaya. Ore Paulo naa keji apa Saulo. Ore pee eibelekenyi neitoo ororei le Nkai oletipat, neeku ninye taata orkipaaret, ninye taata apostol nemeeta obo oinepua tenkop amu itaa oletipat. Mikitaret Enkai natii shumata. Iyie ogira alo ning'ua ormarei lino nijo iyie tenkaraki ororei mikitadamu Enkai naishu. Iyie ogira apukoo nijing elikioroto tenkaraki ororei atejo mikitadamu Enkai naishu. Ore kigira apuo ajing enkata enkomono ayieu ake nireu orkilikuai kake tang'asa ntaa Enkai oletipat toltau lino tenkarna Olaitoriani Yesu pee kitumokini ataasaki embae tenkarna e Yesu. Be alone, my father. Be alone, my father. Be alone, my father. Be alone, my father. Mpigieni Bwana asante wanadamu. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mpigieni Bwana tawala maisha. Mwambie Bwana tawala. Mwambie Bwana tawala. Mwambie Bwana tawala. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. bless Aliona you. tunawindwa, I bless you, God. aliona tunawindwa. Airole Akamwambia mwana shuka, Akamwambia mwana shuka, akamwambia mwana shuka, akamwambia mwana shuka. Aliposhuka nilipona Baba, Aliposhuka nilipona, aliposhuka nilipona, aliposhuka nilipona. Siku hiyo sitasahau mimi, Siku hiyo sitasahau, siku hiyo sitasahau, siku hiyo sitasahau. Na jambo alinitenda Baba, kuna jambo alinitenda, kuna jambo alinitenda, kuna jambo alinitenda. Adui wanitafuta, maadui wanitafuta, adui wanitafuta. Maadui wanitafuta. Ukirudi usiniache Baba, ukirudi usiniache. Duniani kuna mateso mengi, duniani kuna mateso. Duniani kuna mateso, duniani kuna mateso. Nimekuja kukuabudu Baba, Nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuabudu, nimekuja kukuabudu. Umekuja utufungue Baba, umekuja utufungue. Tumekuja utufungue, tumekuja utufungue. Najua unanipenda Baba, Ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda. nimeamua sitakuwa Airole diba Yesu. Airole diba Enkai. Airare oltau lai. Airare enkisiayiare ai. Airare elikiorore Enkai. Airaa Jehova Jireh. amani Baba. Tiaki Enkai airo oletipat. Tiaki Enkai airo oletipat. Tewuei pookin nitii. Tenaa itii atua engarri nireuta. Tiaki Enkai airo oletipat. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Oh, haleluya. Erishata ena nikitii enkomono. Wazee wa kuhitaji Iyata pooki bae niyieu neeta dukuya enkarna Olaitoriani. Ore ele naa ororei otusujua Kristo.